Tamam. Vace. Nika vereka verdan ra, mal vereka. Mal vereka jû. Jû verdo. Ma ewlad eşto. Ma ewlad eşto, ma. Ha? İşte ma hani şekil ewlad erzeda. Ha. Yok, binay biliyor ki eşto. Ne? Yavruya xo çinê na? Dayı çinê. Na ona nêza. Ha, beni. Ha. Kaydı meleşmiş beni, meleşmiş beni. Dengî jû nas kenî. Nîya uca tanan ve şunu ma uca. Ve ben nas kenî. Ay sesli tanıyorlar. Ha. Bir dakika. Kaydı. Ha. No naw kaleno ma xo cêreno. Ha. Ha. Anca şunu ma xo vîneno. Kaydı. Konu bir pes edeyim mi? Ha. Ya. İşte. Ha, kaydı o verek yerine o. Aha, a feto ver. Ha. A verek cêreno, kaydı ma cêreno. Se ma xo lê. A verek o ma xo dî. Ha. Veng yavaş yavaş. Vereke vengî nîyena ma xo nas kena şona kuna binê ma. Ma vengî vereke nas kena şona fetelîna ana. Ha. Yavaş yavaş vengî dina xelesîno ha. Peki domanan xo vînen. Ha, ha, tabii canım. Vereka xo. Besa ki vereka guret, kolay şunu vinden. Ha. Kay verek ser kaş. Mi qidaya canê to girete, ez girsone. Sey kerere. Qidaya cigera şima. Qidaya canê şima lo. Lewna şima. Ewro mal berma, bermak o. Qaytê xo kerê. Ha. Bermak o, mal bermak o. Mal vereka pîya şonê. Pê xo baca selê ra, îna tu pê qayt çiçkî de ma. Ha. Ser de gir. Er burada şu. Er pê. Sen de gidena. Zaten ha, malê ma beno. Evet. Ewro hen şan pîyarê. Ewro hen şan, hen saat 6, ma û ewladî hasret gidermiş ki. Ewro bayram o dîna. Ay, şöyle piknik nika. Ew. Aynen. Nika şonê piknik, şonê, wenê, cêrenê, şimenê. Ha. Yanî ewro piknikê malê ma. Ewro keyfî dina. Saat 10 de ra, yanî saat 6, 6 saat piknik de maneno. Ha. En baş mi çi? Ti vajî ez to ya pir werze. Ha? Daha ne kena? Qat veng birîya, se sata bîne. Sata bîne se veng vejî. Se berî. Mi nêva ki nika ma buluşturmuş kenîme. Êne resenî pî. Ez ma vinde ma qesey keme. Şima sevap işlemiş kenî ka. Dana dana ma de, ma ne nêcêra bira. Ma wayîr nêvecîna. Nê, na ewladê îşto. Ma ewladê îşto. Ma ewladê îşto. Ewladê. Tabii. Înternet Soner sêr keno, Ezgir sêr keno, çênê. Kam, mi ra xeylî sêr keno ez. Ew ken. Kam ki sêr ken, izlemiş keno, lewnan çimanê, nara. Ew ke yurt dışı de, yurt dışı de. Lewnan dest ra. Hatê şima nayê. Ha. Ey, hatıra ma, ey, hunerê ma. Hunerê ma kêdî mal o, başka hunerê ma çin o. Değil mi? Tabii. Seçi olmaz. İşte her insan, herkes her insan seyr keno. Her dost seyr keno, her heval seyr keno. O ke seyr keno, nêkeno. Raqasa ra. Tümê raqasa. Tümê raqasa rê selamê mi, sevgî, qija rê sevgî, pîla rê kî saygîyê mi esto. Xeza raqasa reyna nê topraxa xo, na rindekîya, na yeşilîya, nê welatî. Zama ênê, zamansız ênê. Zamanlî bêrê sung ra, kenger ra. Nê, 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 nê. Tay serd o ama wele zaf weş o. Yanî kewetîye, hewa zaf rind o. Tüylerim oldu diken diken. Öyle. Welî çi sawsî gegare qesey kerde, pardon, pardon. Belê, beybe. Welî çi sawsî, ma şîme guret înternet herhalde ki ruşnay. Ma şî uca tey ki sağ olsunlar, dewa ma anca bî, tey însan bî, Hüseyin Çepîr bî, Cemal Dursun. Mi resm dî, şima dî. Evet. Resm dî. Evet, ma şîme uca saz ma xo şimit. Ya, mi zî dî. Amacê mi ê nê seyr kenê, tumê raqasa rê. Ê ke Ewropa de, ê ke Tirkîya de, ê ke nê programê ma seyr kenê. Dağlar kadar. Qasê koyê kota selamê mi kulîne rê esto. Aleyküm selam. Ez ver dîna ra vacî. Herkesi öpüyorum. Ve ez wazena ke, ez wazena ke her kes 23 Nisan bayramından sonra gelsin köye. No zor, no tirkî. Herkes îmkanê xo çin işte. Îmkanê xebetînê, öğrenci. Ya zamanê xo çin, îmkanê xo çin. Nika kamî nêşonê malê ma, nêşonê selxê ma. Tabii. Ênê kenger ra, hêlige ra, sonra zivirk ra faydalanmış ve ürünê nê memleket burê merdene esta şonê. No zivir kenger çiçax vecînê? Kenger vecîyay. Vecîyay? Kenger ta Şubat ayı de kî vecînê. Nika kotî estê ma şim tayê ökkem? Ma no top mesela zaf ê. Ha? Tamam, zaf zaf ê. Kengerî, sungî, nay ra 10-20 roja bîne vejînê, aşmê de bîne yanî. Ma şungî vejîyê, tirşike vejîya, hêlige vejîya. Yanî şo tayê merga de top kerî. Aynen, zivirk. Merga de hona mal. Ne, tirşike esta. Ha, tabii mal. Reyna kî, qorî bî açax beno zaf. Hüseyin Hoca şî Avrupa kî. Avrupa qasê koyê Korta şîrîne nîya. Nê wellahî. Tabii canım. Qasê koyê Korta rindekîk nîya. Qasê Çelkê rindek nîya. O koy moya ma, qasê nê koyê nîya rindek, rindek nîya. Reyna qasê însanê ma însan nîyê. Laj pî nas nîke, pî laj nas o. Ê ma nîyê, ma yede 70'e ma cundime soyunmeyme. Yeter ki huzurlu bîme. Yeter ki rindek bîme. Yeter ki jûn de raşt bîme. Hevaltîya no memleketî weş a. Ax heval, ax heval. Ez aye vana. Ax însanî, ax însanî. Rindî kêm a, xirabî kêm a, ama rindî daha rind a. Tabii canım. Rindî daha rind a. Ne olursa olsun, çimê ma şima der, pîyarê tever der o. Pîyarê nêzî. Nika ki şima bêrê ma kaynaşma ma daha bena zaf. Tabii, geri çiqa bêrê milet bêro şoro, hande. Her cura bilgî. Doman jûbî nas kenê. Her cura fikirî cêno. Fikrê değişik mi der o, tey fikrê ma na, fikrê o ser daha rindek yönlendirmiş cayê de bîn kena. Eke sen yönlenmiş, ama ez tek kafayla şöyle, pek kafam da, zaf bêkes ke çiya kena. Ama henî nîyo. Tey bilgî dana mi. Ez devamlı xo baqil vênena, meğerse ez o hareketê qe baqilêk nîya. Belki ez daha şey pîse kena ama ti mi uyarmış kena. İnsanın en büyüğü büyük bir uyarıdır insanlar için. Evet. Hatalarım oluyor, beni zamanda uyar, ben döneyim. Eğer beni dost olarak seversen, kardeşine hata tu esta gel burada dön. Na xeta xo ra vazgeç, bir cayım daha ben ondek. Ez nay wazena. Ez şima kulê paç kena, herkes selam vana. Eyvallah. Reyna, şima zaf hasret dolu. Zerrê mi zaf hasret girs esta. Çünkü qeza vat ez biberbî. Mi de ma qesey kerde, wertê dara de. Ne va minê pîyê to hevaltîye kerde, tey ew bî henî şele. Va ez biberbî. Wertê huyayîş xo xebla berba. Nika ez biberbî. Yanî berbîşî kerd zerrê. Tabii, tabii. Oldu. Ez zî zaf şima rê teşekkür ken. Biz de teşekkür ederiz. Seni öpüyoruz. İnşallah. Çocuğu öpüyorum. İnşallah. Heq razî bo. Lênan to dest ra, to kî, xalê mi kî. İnşallah. Sağ ol. Herkese öpüyorum. Welat yanî rûyê şima nîya huyayîş, içtenlik dolusuyla öpüyorum, selamlıyorum. Dışarıdakilerin ağlayacaktır. Dışarıdakilerin, dayım dolmuş. Dışarıdakilerin cenazeleri değil de sağlığını bekliyorum bu köyde. Adam cenazeyle gelmezse, zevkle, şerefle, güzellikle bu köye gelsinler. Evet. Gözümüz orada cenaze gelmesin bu köye dışarıda. Gelirse sağlıklı güzelliklerle gelsinler. Ben bunu istiyorum. Cenazeleri getire getire acılar büyüktür. İşte ne vakit ma ya cenaze bu ya olan şey bu ancak yani ilmi. Cenaze günü değil de değil. Geniş, cenaze de yani geniş günde. Evet, evet. Şimdi sen cenazesini beklemiyorum. Acı gün değil. Tatlı gün, güzel günlerini bekliyorum. Herkesi bekliyoruz. Tatlı günde gelsinler. Herkes ra vera lewnan şima dest ra. Şima ez kî lewnan destê pîla ra. Ezarîya ma esta, bezarîya ma esta, hevala de, wertê hevala de kî bîyo, wertê cîrane de kî bîyo. Özür dilemiş ke hata xo gerî cêna, eger mi hata kerda kî. Hatê însana de benî, mewcut benî, însan boş bulmuş e, lajê xo rê beno, hevalê xo rê beno, cîranê xo rê. Ama bunu da unutma Hüseyin Hoca. Yargısız infaz olmaz. Beni yargıla, ondan sonra infaz et. Evet. Tüm insanlar için geçerlidir. Ben bunu kendime söylüyorum. Yargısız infaz olmaz. Yargıla, hatamı bana söyle, ondan sonra beni taşla. Yok, söylesin. Ne olacak bu millet? Yargısız, yargısız infaz olmuyor. He. Yargısız infaz olmuyor. Yargılayın, infaz edin. Yargılayın, insanları soruşturun. Geç soruşturma da bir yargılamadır. Ama ben yine de döne döne diyorum. Îzna Sey Nesîmî, îzna ziyar diyara, Sey Nesîm wayîrê na dew, cenaze değil de düğün de bekliyoruz. İnşallah, Piknikle inşallah. Bekliyoruz. Tabii yani. Cenazeleri de acı günler değil, güzel günlerle bekliyorum. Güzel günler gelsin, biz güzel geçinelim. Yiyelim, içelim, gezelim. Ha, verek estê. Bêrê vereka burîne. Verekî seba însanan rê esto. Ju vereke en az qedayê bela ya da sevgi ana însanan rê. Ma pîya nîşto wer şimit, verekî mal qedayê şima bicêro. Gelê pîyarê teverî. Tim însanêne. Heq kederê medo şima kî. Bizêkê ma çin, verekê ma estê. Gelsinler, yiyelim, içelim. Ondan şüphemiz yok. He, gelsin, yiyelim, içelim. Gelin kendimizden geçelim. He. Onu demiyor ha. Öyle geçelim. Vallahi, vallahi teşekkür ediyorum. Heq şima ra razî bo, Heq bereketli. Malê şima kî, sağ ol, Heq razî bo ne. Malê şima, qeda belayê şima bêro malê ma ser bira. Qeda belayê şima bêro malî ser. Yani, mal êno şono. Tabii, mal êno şono. Evet. Sizler sağ olun. Mal êno şono. Qeda belayê şima bêro malê ma ser. Yetey şima weş. Mal beno zaf. Rew beno zaf ya. Xizir rew beno zaf. Tabii yani, önemli olan insan o, önemli olan o. Yoksa her şey êno ca ama. Malê mi berde çî mi, hep araba ti zana. Zana. Na peynîye de naro. Tabii. Kökenê malê mi 47 pesê. Rama Heq ê pîyayî bo lacê Mişko ra, lacê Ezê Mişko bira bî. Hatta encümenlere soyunmuş bî, pîyayî zaf aqil bî, o da kanserde o kişî. Kökenê malê min de şu mi 47 pesî ardî uca ra. Ê 47 pesî 1000 pesê zêde zêde vêrde ra. Halen de 200'e yakın. Ek hur girvacî 30 pesa. Kökenê xo 43 pes bî. Bî zaf. Heq daha zaf kero. Mal êno şono. Heq daha zaf kero, daha bereketli do. Mal, mal, mal. Var, var önemli değildir insanlar için. İnsanlar için insanlık önemli. Vara güvenmiyorum. Kimse de vara güvenmez, insanlara güvensin. El kiridir. Yeter ki mutlu olalım. Ewro heqa jû nêkero, acî qezê de girane bibo, malê na dê bîyo, kusey keno, çinî bi ma sey keno. Wa acî çinî bî. Wa rindek bibîne. Wa ortam rindek bone. Ortamê însana rindek bone. Înşallah no barış hareketî kî barış ano, ma xelesînme ra. İnşallah, evet. Însan gencî xelesîno ra, askerî kenêno. Tabii, kulî kî însanî. Eşya Varto, Muhittinî, Muhittinî Şiqî. Va xalo Elqayd nê askerî kî şonê subay bî, üsteğmen, ikinci senîn pira bî, ser de kî. Va Heq dîne de bonê kî, Heqê bîna de bonê kî. Tabii, ek însanî, însanî kulî 20 serrî, kulî însanî memleketî na, may meberbêne. Analar ağlamasın. Evet. Yürekler dağılmasın kardeşim. Yürekleri dağlayan insanın sonu iyi değil. Ya vurulan insan kimdir? Benim ses, lajim nîyo, laj nîyo. Askerî kî ê ma, ê ma, ê bî. Ê bîrî kî ê ma. Aynen. Pey şî tever. Tabii, domanê memleketî. Kulî domanê ma, lajê mi jû asker û jû tever aw. Evet. Mesela na dewa Raqasa de, serî serre de 10 tenî gencê ma şonê asker. Yahut da 10 tenî gencê ma şonê teygi zamet wenê, kueyne ma nameyî bîme vajîme. Evet. Ama ewro kî o kê min o, no kê min o. Askerî kê ma o, gencî kê ma o. Kulî genç yaşta telef benê. Wina kerdê. Mêrik, qaytê ewro, ewro 24ê Nîsan o, İlmi Hüsam Bayramı ewro 24 o. Ewro axwe donmîş bîyê îta. Însano ke tevera serê koy ra. Serd ewro, ewro o don de o mêrik eger bekle keno, o askero ke ewro nöbete bekle, kul mi bekle keno. Ez nînerî can selamet barış arê. Evet. Barış wazena. Barış kadar güzel bir şey. Yani ma barış desteklemiş kenîme, var însan kulî, aynen, aynen, aynen. Orta cibinde geçimli bene, geçimli be, kes meberbo, kes may meberbe, hadar nêbo, kes nêro kiştene, kes may nêberbe, way nêberbe, biray nêberbe, çevre însan nêberbo. Evet. Nika ne bileyim. Erba o belendîrî de, sura, a sura qijî bîye, ay bîye ma ben çama şemşî.